Tsawra ai ma ni yawng a matu, chyeju hpring ai, a lu ai, laban nhtoi rai yu ga. Ya na zawn, ma ni hte e online hku na rau sha hkrum zup lu ai majaw, Sarama grai kabu ai, Karai Kasang a chyeju hpe mung grai shakawn ai. Ndai laban nhtoi gaw, mungkan poi daw laban nhtoi mung rai nga ai. Karai Kasang a chyeju hte ma ni hte e rau sha hpung jawng sharin ai lam hpe e anhte galaw ai shaloi, mahkawn ni hpe mung anhte jawm sharin la lu na re, bai na sumla ni hpe mung anhte madun nna, bai na ka hkrang, ka manawt dai hte mung, anhte rau sha Karai Kasang a chyeju ni hpe e anhte jawm shakawn na re ai. Dai re majaw, ndai ten kaw na gaw anhte rau sha myit mang shabawn let, azim sha Karai Kasang kaw shawng akyu hpyi ap nawng na re ai. Anhte yawng akyu hpyi ga. Chyeju hpung shingkang arawng sadang hte hpring zup nna, anhte hpe galoi mung tsawra let lam woi nga ai chyeju Madu, asak Madu, hpan da Madu Yehowa Karai Kasang Wa e, Karai Kasang a chyeju hte e, dai ni ndai ahkying aten du hkra, anhte asak hkrung hkawm sa nga lu ga ai majaw, Karai Kasang Wa a chyeju hpe shakawn ai law. Karai Kasang a chyeju hte e, anhte hta e ra nga lam mahkra hpe mung jahkum tsup nna shaman chyeju jaw ya ai. Dai sha n-ga na, dai ni na kap ra nna, anhte rau hkrit ra tsang ra nga ahkying aten hta rai timung, nang Madu Karai Kasang a chyeju hte e online hku na, anhte rau sha hkrum zup lu ai ahkaw ahkang ni mung anhte hkam la lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai law. Tsawra Wa Karai Kasang e, ndai ten kaw nna, ma ni hte rau sha rai nna, hpung jawng sharin ai lam hpe e anhte hpang wa na rai nga ga ai. Shawng nnan anhte Karai Kasang a man hta e ra rawng ai tsun shut shaga shut myit mang galaw hkawm sa shut ai mara ni mahkra hpe mung, Karai Kasang Wa matsan dum mara raw dat yang seng kau ya nga rit. Anhte a hpung jawng sharin ai lam nnan hpang ai kaw na ngut ai ahkying aten du hkra mung, Karai Kasang chyoi pra ai wenyi lam woi ya nga rit, ngu nna shawng nnan dai hkye la hkrang la lu ai Madu Yesu Hkristu mying nsang hta e akyu ara hpyi ap nawng da ga ai tsawra ai Wa Karai Kasang e. Amen. Tsawra ai ma ni e, dai ni gaw hpa baw nhtoi rai? Re ai, dai ni gaw mungkan poi daw laban rai nga ai. Dai majaw, poi daw hte seng ai mahkawn langai mi rau jawm sharin la ga. Mahkawn a ga baw gaw Nunghtet ga nga ai re. Ndai mahkawn hpe Reverend Bam Waw Daulum kaw nna ka shalat da ya ai re. Sarama kaw na shawng kalang mi mahkawn dan na re. Ndai muk gaw yubak masha hpe daw ai hkum shan rai ai. Ndai gawm gaw yubak masha hpe hkaw ai sai nan rai. Ndai muk gaw yubak masha hpe daw ai hkum shan rai ai. Ndai gawm gaw yubak masha hpe hkaw ai sai nan rai. Ngai hpe dum yang hkum malap yaw, Madu a nunghtet ga, ngai hpe dum ai dai ni hta, myit malai hkungga tai. Ndai muk gaw, ndai gawm gaw. Ya gaw, Sara num Maren Seng Raw kaw nna mahkawn ka hkrang hpe bai sharin ya na aten re. Mi e mahkawn mat ai mahkawn hpe, sarama hku nna, ma ni yawng hkra hpe ga hkrang sharin ya na re. Mahkawn ga si nhpang shi yang, lata hpe hpang kaw tawn da na, ngut yang, lagaw hpe hkra de kalang, bai de kalang, shamawt taw na. Verse 1 kaw gaw, ndai muk gaw, yubak masha hpe daw ai hkum shan rai. Kalang bai galaw yu na, ndai muk gaw, yubak masha hpe daw ai hkum shan rai. Verse 2 kaw gaw, ndai gawm gaw, yubak masha hpe hkaw ai sai nan rai. Kalang bai galaw yu na, ndai gawm gaw yubak masha hpe hkaw ai sai nan rai. Chorus kaw gaw, ngai hpe dum yang, hkum malap yaw, Madu a num htet ga. Kalang bai galaw yu na, ngai hpe dum yang, hkum malap yaw, Madu a num htet ga. Ngai hpe dum ai ten ni hta myit malai hkungga tai. Kalang bai galaw yu na, ngai hpe dum ai ten ni hta, ngai hpe dum ai ten ni hta myit malai hkungga tai. Ndai muk gaw, ndai gawm gaw. Grai, sama ni, mahkawn hte rau ga yu ga i. Ndai muk gaw yubak masha hpe daw ai hkum shan rai ai. Ndai gawm gaw yubak masha hpe hkaw ai sai nan rai. Ndai muk gaw yubak masha hpe daw ai hkum shan rai ai. Ndai gawm gaw yubak masha hpe hkaw ai sai nan rai. Ngai hpe dum yang, hkum malap yaw, Madu a num htet ga. Ngai hpe dum ai ten ni hta myit malai hkungga tai. Ndai muk gaw yubak masha hpe daw ai hkum shan rai ai. Ndai gawm gaw yubak masha hpe hkaw ai sai nan rai. Ngai hpe dum yang, hkum malap yaw, Madu a num htet ga. Ngai hpe dum ai ten ni hta myit malai hkungga tai. Ngai hpe dum yang, hkum malap yaw, Madu a num htet ga. Ngai hpe dum ai ten ni hta myit malai hkungga tai. Ndai muk gaw, ndai gawm gaw. Grai, ya gaw ma ni Chyum laika shakrai na sharin na aten re, shawng nnan sara kaw na hti dan na. Ja Chyum ga, ndai gaw nanhte a matu ya kau ai nye a hkum rai nga mali ai. Ngai hpe adum nga na matu, ndai galaw mu, ngu mu ai. Luka laika daw kaba 22, daw kaji 19b. Grai, ma ni sara na hpang kaw na hkan tsun na yaw. Ja Chyum ga, ndai gaw nanhte a matu ya kau ai nye a hkum rai nga mali ai. Ngai hpe adum nga na matu, ndai galaw mu, ngu mu ai. Luka laika, daw kaba 22, daw kaji 19b. Gai, ya gaw ma ni yawng sara hte arau hkan tsun nga i. Ja Chyum ga, ndai gaw nanhte a matu ya kau ai nye a hkum rai nga mali ai. Ngai hpe adum nga na matu, ndai galaw mu, ngu mu ai. Luka laika, daw kaba 22, daw kaji 19b. Gai, chyeju kaba sai. Gai, ma ni e, dai ni gaw mungkan poi daw masat laban re majaw, shawng nnan, Chyum laika ni hpe garai n sharin shi yang, ma ni hpe ga san lahkawng masum san mayu ai hku re. Ma ni hku na, anhte a kanu kawa ni nawku jawng hta e, poi daw sha hpe mu ga ai kun? Nkau mi gaw mu ga na re i, nkau mi gaw kalang mi mung n mu ga shi ni mung nga na re. Mu ga ni hpe sarama san mayu ai. Poi daw sha hpe kadai ni woi sha a ta? Anhte zawn e hpung jawng sara sarama ni n woi sha ai i, yu maya hpung masha ni n woi sha ai, hpung up ni nan atsawm sha kyu hpyi ap nawng rai na, ndai poi daw hpe woi sha ai re. Ngut jang, poi daw nga yang anhte ni hpa baw lawm na ta? Muk hte tsabyi i, muk hte tsabyi hpe e, Madu Yesu a shana lusha hku na anhte jawm sha ai. Ngut jang, anhte a nawku jawng hta, poi daw hpe e gara aten, galoi aten hta sha ga ma ni? Ma ni chye ai kun? E, anhte shata shagu i, shawng na bat hpe gaw, anhte ni poi daw laban nga na, dai shawng na bat hta poi daw sha sha re ai i, shata mi hta kalang jawm sha re. Gai, dai ram nga yang gaw, anhte ma ni i, poi daw na lam chye na sai. Dai re majaw, Chyum laika kaw mung, Madu Yesu gaw, ndai muk hte tsabyi poi daw hpe e, lusha na matu, Madu Yesu nan htet kau da lam hpe anhte mu mada lu ai. Chyum laika, Luka laika, daw kaba 22, daw kaji 7 kaw na 20, dai kaw ma, Madu Yesu shana lusha poi sha lam lawm ai, bai nna, gara hku na lusha ra ai lam hpe e, 1 Korinhtu daw kaba 11, daw kaji 26, 27 dai hkan e rawng ai hku re, gara hku na sha ra ai ngu lam hpe e, dai kaw e rawng ai. Dai hpawt gaw, ndai chyum daw lahkawng hpe e lakap nna, Karai Kasang a mungga hpe e anhte sharin achyin hkam la ga. Madu Yesu gaw Karai Kasang a magam bungli gun hpai let, sasana magam bungli gun hpai ai shaloi, shi a sape marai 12 hte rau rai na shi gun hpai ai re. Dai hku rai na gun hpai re, hpang jahtum shi a sasana hkrun lam hta e, wudang ntsa jen hkam na shawng e sha, shi ndai shana lusha hpe e woi sha lam hpe anhte mu lu ai. Madu Yesu gaw Karai Kasang a mungga hpe, Karai Kasang a mungdan dik wa na lam, Karai Kasang a mungdan du wa na lam hpe shi, nawku Htingnu hkan mung tsun ai, bum marawn hkan e mung tsun ai, lam hkan e mung tsun ai, ndai hku rai na htawn tsun let nga nga ai ahkying ten hta e, ndai hpang jahtum daw hta e, shi gaw nawku Htingnu kaw nga taw nga ahkying ten hta e, shi na sape lahkawng rai nga ai, Petru hte e Yawhan hpe e, shi gaw, "Gai, dai na anhte sha na matu, shalai wa ai poi hpe e sa shachyip da su," nga na hkyen lajang shangun ai. Dai shaloi, ndai shi na sape lahkawng rai nga ai, Petru hte Yawhan gaw, "Madu Yesu e, gara shara kaw anhte hkyen lajang da ra na ta?" nga na bai san ai. Dai loi Madu Yesu gaw, "Nan lahkawng mare de shang wa su ta?" Dai mare de shang wa shaloi, dibu hpai na nta de wa ai la langai mi hte nan lahkawng hkrum na re ta? Dai la wa kaw nanhte hkan nang wa u ta? Hkan nang wa na shi nta du yang, dai nta madu wa hpe nan lahkawng gaw san u, anhte a Madu Yesu gaw san dat shangun ai. Shi hte shi na sape ni sha na matu, shalai wa ai poi gara kaw jahting da ai kun nga na san shangun ai, nga na tsun ai i. Dai loi, nta madu wa gaw tsun na ra ai da i, shi hkyen lajang da ai manam gawk kaba kaw e, nang lahkawng hpe madun na ra ai, dai kaw ndai shalai wa ai poi hpe e sa shachyip da su, nga na tsun dat ai re. Madu Yesu tsun dat ai hte maren, ndai Yawhan hte kasa Petru mung, kaja wa nan mare de shang wa shaloi gaw, Madu Yesu tsun ai hte maren mu ai, hkan nang ai, i, dai nta kaw shanhte du ai. du na shan hkawng hpe manam gaw kaba law ai i, hkyen lajang da dai gaw madun ai shaloi gaw, shan hkawng mung dai gaw e, muk ni tsabyi ni lajang rai nna dai gaw hkyen lajang let, Madu Yesu hte kaga sape manang ni sa wa na hpe e la taw nga ai hku re. Grai aten du ai shaloi i, shana maga n sin sin, n rim rim rai wa shaloi gaw, Madu Yesu hte kaga sape marai 10 mung bai du sa wa ai. Du sa wa na ndai Petru hte Yawhan hte i hkyen lajang da ai sha ku kaw shanhte ni gaw grup grup rai na sa dung nga ai. Sa dung nga ai aten hta, ndai shanhte na shalai wa ai hkungga hpe garai n sha shi loi, Madu Yesu gaw ga tsun ai hku re. Hpa baw tsun a ta nga yang, ngai da e, nanhte hte rau ndai lusha hpe sha na matu ngai myi kaw na grai ra sharawng taw nga ai. Gade n na yang ngai gaw nni nkri hkrum sa na, wudang lam de sa sa na re majaw, ya nang hku rai na, dai na ning zawn rai na, nanhte hte rau ndai shalai wa ai poi hpe lu galaw majaw ngai grai myit dik ai, nga na tsun ai i. Ngu jang, hpa baw tsun ai ta nga yang, ndai zawn re i shalai wa ai lusha hkungga hpe, ya hpang e ngai galoi mung lu sha sa na n re, dai na gaw hpang jahtum rai sai lam tsun ai. Ngu jang, shi gaw dai gaw hkyen lajang da ai gawm hpe mung shi la na, chyeju shakawn ai da, chyeju shakawn ngu jang, shi sape ni hpe mung, la lu mu, nga na tsun ai i, nanhte shada da garan na la lu u da, hpa majaw nga yang, Karai Kasang a mungdan sha n dik dingsa da, ngai ndai tsabyi ru a ntsin hta na galoi mung bai lu lu sa na n re nga na tsun ai lam hpe anhte mu lu ai hku re. Dai ngut jang, Madu Yesu gaw muk hpe la ai, ngut jang chyeju shakawn ai, chyeju shakawn na shi gaw ahkyep alap di na, ndai muk hpe e la sha mu da, ndai gaw nanhte a matu ya kau ai nye a hkumhkrang rai nga li ai, ngai hpe adum nga na matu ndai galaw mu, nga na tsun ai lam hpe mu lu ai. Dai gaw Madu Yesu tsun ai i, ngai hpe adum nga na matu ndai galaw mu, ngu ai gaw, shi sape ni shi hpe majoi dum nga na hpe tsun ai n re i? Aw, anhte na Madu Yesu hte rau hkawm rau sa re loi shi hpa baw tsun dat ai, dai ni hpe sha dum na matu mung n re ai. Anhte yubak mara lu ai shinggyim masha ni hpe shi a hkumhkrang hpe zingri hkam ai, wudang ntsa hta si hkam ai, zingri zingrat hkam ai i, ndai zawn zawn re lam ni hpe e myit dum na matu re lam hpe tsun ai hku re. Bai na shi gaw, shana lusha sha ngut yang da, gawm hpe mung shi la nna, la lu mu da i, ndai gaw da, nanhte a matu ru kau ai, nye a asai hta gaw da ai ga shaka ningnan rai nga ai, nga na tsun ai lam hpe anhte mu lu ai. Ndai hku rai na Madu Yesu gaw, shi na sape ni hte e, hpang jahtum ngu na, shana lusha hpe e woi sha sai lam hpe anhte mu lu ai. Dai re majaw, ndai hku rai na shi hpe kamsham ai ni gaw, Madu Yesu htet da ai hte maren, ndai hku i shana lusha hpe woi sha ai, shalai wa ai poi hkungga hpe lu sha ai. Madu Yesu hte shi na sape ni sha ai gaw shalai wa ai hkungga re. Rai timung, dai ni anhte Madu Yesu hpe hkap la kamsham ai Hkristan kashu kasha ni bai sha ai gaw, Madu Yesu a shana lusha re lam hpe anhte mu lu ai hku re. Ndai hku rai na Madu Yesu htet da ai majaw, shana lusha hpe shanhte gaw sha ai, Madu Yesu a shana lusha poi daw hpe sha ai shaloi, moi na prat hta, kasa Pawlu na prat hta, poi daw hpe e sha ra ai nga majaw, sha ai hku na mung byin mat wa sai i, ndai Korinhtu mare na hpung masha ni gaw, Madu Yesu a shana lusha poi sha na nga na, kadai mung kadai tinang nta kaw na lusha ni shachyip na la sa wa ai, shawng du ai ni gaw shawng sha kau ai, hpang du ai ni gaw hpang sha, nkau mi gaw law law shachyip sa na, lu nang sha nang rai na gum pye taw, nkau mi gaw hpa n la sa na i, kaji kajaw sha la sa na, manang ni na man kaw tinang na lusha ni gaw n hpaw wam, n sha wam, dan re ni mung nga lai wa sai. Dai re majaw, kasa Pawlu gaw, ndai Madu Yesu a shana lusha hpe n gawn n sawn galaw ai ndai Korinhtu hpung masha ni hpe pawt da ai, hta da lam hpe anhte mu lu ai hku re. Nanhte gaw masha ni hpe kaya jahkrum na matu ndai sha ai i, nga na tsun da ai. Dai re majaw da, ndai shana lusha hpe sha yang i, anhte gaw tinang nta hkru hkru hpring hpring sha sa nna, ndai kaw du yang gaw yawng arau rap rap ra ra re hku na, kadai mung n law, kadai mung n jan re hku, kadai mung n ra kadawn ai hku na yawng rap rap ra ra jawm sha yang mai ai nga na, bai i hpaji jaw da lam hpe anhte mu lu ai re. Dai re majaw, ndai gaw Madu Yesu Hkristu htet da ai lam hpe, dai ni du hkra anhte Hkristan kashu kasha ni gaw hkan galaw nga ai poi daw lusha rai nga ai. Grai ma ni e, ya gaw anhte ni poi daw na lam hpe anhte sharin achyin hkam la ngut sai i. Ya gaw, shama sharin mat wa ai lam kaw na i, ma ni gade ram matsing ai kun, kachyi mi bai san mayu hku re. Dai Madu Yesu gaw, shi na sape marai 12 nga ai kaw na i, marai lahkawng hpe shalai wa ai lusha hkungga shachyip na matu shangun dat ai nga sai i. Rai yang gaw, dai marai lahkawng na mying hpe ma ni naw dum ai kun? Malap kau sai kun? E, kasa Petru hte kasa Yawhan re i, dai lahkawng hpe shangun dat ai. Rai yang, shan lahkawng gaw gara shara kaw e dai lusha hpe shachyip da a ta? Nta kaw kun? Dai n rai yang gaw, lam kaw kun? E, dibu hpai ai, dibu hpai na wa ai, dai la wa na nta kaw nga i, Chyum laika kaw anhte mu lu ai. Rai yang, Madu Yesu gaw kadai hpe dum na matu, ndai lusha poi hpe galaw shangun ai rai. Shi hpe dum na i, shi hpe ngu gaw Madu Yesu hpe tsun ai i. Madu Yesu hpe dum na matu nga yang mung, hpa baw hpe dum na matu ta nga yang, grau na gaw, anhte yubak mara lu ai ni hpe hkye la na matu, shi hkum hpe wudang hta jen sat kau rai na, ap nawng kau ai i, shaza kau ai. E, ndai hpe, ndai lam hpe dum na matu re ai. Rai yang, muk hte tsabyi gaw i, hpa baw hpe ga shadawn jaw na matu Yesu tsun a ta? Muk gaw, nanhte a matu za kau ai nye a hkumhkrang re nga i. Ndai poi daw sha shaloi anhte sha ai muk gaw, Madu Yesu anhte yubak lu ai na matu za kau ai shi a hkumhkrang re lam hpe anhte mu lu ai. Tsabyi gaw i, ndai tsabyi gaw hpa baw hpe ga shadawn jaw a ta nga yang gaw, anhte na matu ru kau ai da, Madu Yesu a asai hta gaw da ai ga shaka ningnan re. Dai majaw dai ni gaw anhte ga shaka ningnan prat, Madu Yesu a prat, ga shaka ningnan prat gaw anhte sak hkrung nga ai ni rai sai hku re. E, dai re majaw, ndai poi daw hpe e n mai sha ai masha ni i nga ai kun? Nga ai i. Madu Yesu hpe tinang na hkye la madu hku na garai n hkap la shi ni ma, ndai hpe anhte gaw n sha ai i. Ngut jang, n kamsham ai ni ma, anhte n sha ra ai i. Ngut jang, manyet Korinhtu hpung masha ni zawn zawn i, poi daw hpe e n gawn n sawn re ai ni i, masha hpe dip lu dip sha ai ni, tsun ga nga yang gaw, Karai Kasang a man hta yubak mara galaw da ai ni, n ging n dan ai ni gaw ndai poi daw hpe e n mai sha hku re. N ging n dan ai hte ndai poi daw hpe anhte sha yang gaw, tinang hkum gaw e yubak mara Karai Kasang bai jaw wa na, tinang hpe e jahten shaza kau na, nga na Karai Kasang gaw tsun da hku re. Dai re majaw, anhte ma ni mung, ya nkau mi gaw poi daw sha ai anhte a hpu shawng hpu ba ni nga sai, kanu kawa ni nga sai i, ya anhte ma ni mung kabang wa yang gaw, poi daw ni sha i, hkalup ni hkam la rai na, poi daw ni sha na re i, re shaloi anhte mung poi daw hpe e hkungga lara hte Madu Yesu Hkristu na a matu, nye a matu, wudang hta si hkam ai, dai hku na anhte na yubak mara hpe e, htani htana ngarai kaw na anhte hpe e, htani htana asak jaw ya ai Madu Yesu hpe anhte gaw myit dum let e sha ra nga ai, ngu na ma ni hpe e ndai poi daw de seng nna, chyum mungga hpe e shalai dat ai hku re. Chyeju kaba sai. Grai ma ni, mi yat hta sharin mat sai mungga hte maren i anhte ni, dai ni gaw, Madu Yesu a shana lusha sha ai shaku sumla ni hpe anhte lata hpaji galaw mat na re i. Dai gaw shawng nnan, anhte lang ra ai arung arai ni hpe shawng tsun dan mat na, shawng nnan anhte ni gaw lang ra na arung arai langai mi gaw magep kap i, ndai magep kap ra na, ngut ai hpang anhte bawpen langai ra na, jang anhte ni nsam chya na baw nsam ni ra na, jang anhte zendau ngai ma ra na, ngut jang gaw anhte nsam lawm ai maisau i, ndai hpe myu lahkawng ra na i, ahtoi nsam langai ngut jang, anhte ndai ahkyeng nsam maisau langai, ndai myu lahkawng anhte lajang da ra na re. Ngut jang gaw anhte ndai gat-htu maisau, ndai mung gara nsam rai tim mai, ndai gat-htu maisau langai ra na, ngu jang anhte shana lusha shaku sumla hpe i anhte soi da ai sumla langai, anhte ra na re, ngu i. Rai anhte ni ndai lata hpaji n hpang shi yang, anhte hkyen lajang ra ai hpe shawng, anhte shawng hkyen lajang mat na re, i. Dai gaw shawng nnan anhte hkyen lajang ra na nambat langai gaw, anhte ndai nsam rawng ai maisau hpe i anhte ni je ashep na i, ahkep alep byin mat hkra anhte je ashep na, lam mana anhte zendau hte galaw na nga tim mai i, zendau hte galaw na nga yang mung, anhte ndai maisau hpe grai ma n kaji ai i, grai ma n kaba ai sha anhte ram daw, ndai hku anhte zen ya na i, ndai ram anhte zen mat na, ngut jang, anhte lam mana anhte ni gaw zendau n nga ai nga yang, anhte ni gaw lata hte ma anhte mai je shep ai i, zendau n nga ai na matu gaw anhte hpa n ra ai, lata hte anhte tinang ra ai ram daw na anhte ni mai galaw la ai. Ngu jang, anhte ndai ahkyeng nsam hpe anhte galaw ngut sai nga yang gaw, anhte ndai ahtoi nsam hpe ma, ahkyeng myit hta anhte ahkyeng hpe galaw mat ai zawn sha i, ndai hpe ma, anhte ni zendau hte, ndai hku anhte zen la na. Zendau n nga yang mung hpa n ra ai, lata hte kalang ta anhte ndai hku galaw la, tinang ra ai hku, anhte mai shep la ai. Ndai ni shep ngut sai nga yang, anhte ndai ni hpe shara mi gaw i anhte ndai hpe bai lang ra ai, n mai kabai kau i, majaw anhte shara mi gaw anhte ni majaw da na, tinang ndai ni hpe gaw bai lang ra ai majaw, anhte bai majaw da na. Kai, dai mung, anhte hkyen lajang ai lam ni ngut sai nga yang, anhte hpang wa saga i. Shawng nnan anhte ndai poi daw sumla hpe anhte ni ndai katu mai asau gaw anhte shakap na re majaw i, ndai sumla hpe anhte zendau hte n ra ai shara ni hpe anhte zen nna rep kau ga i, anhte ndai n ra shara ni hpe anhte zendau hte zen kau na, anhte zendau hte zen kau ngut ai hpang gaw, sumla ndai hku rai lu mat sai i. Dai hpe anhte ni gaw ndai makep kap hte ndai sumla na hpang gaw anhte chya di na, grai law hkam a ndai makep kap hpe anhte chya shaloi sadi ra gaw, grai law hkam n mai chya i, grai law hka chya yang shi gaw madi na hkraw yang n sawt mat ai i, dai majaw anhte ni gaw ndai hpe chyi mi sha ram daw chya na, ngu jang anhte ndai makep kap lang ngut jang ma anhte magap hpe gap na matu, magap hpe bai magap da ra, n mai malap ai i, magap n gap ai re yang, ndai makep kap ni hkraw mat na ra i, anhte ma ni. Ngut jang, anhte ma ni ndai hpe lu la sai nga yang, anhte maisau gaw, ndai katu maisau gaw, anhte shakap ga, shakap ai shaloi ma, anhte dum ra na gaw, anhte ja chyum ga bai ka ra i, dai majaw, ndai ntsa gaw shara ngam da nna, ndai maisau, katu maisau na npu gaw ndai sumla hpe shakap ya ga. Kai, anhte shakap ngut sai nga yang, shawng nnan, ningkam langai hku na gaw, anhte a baw galaw ra na i nga yang, ndai poi daw muk sumla hpe anhte nsam chya na i, nsam chya ai shaloi, ma ni ra ai nsam hpe lata nna mai chya ai. Kai, anhte nsam chya ngut sai nga yang, ningkam langai hku na anhte ndai, sama gaw, sara ma gaw ndai nsam hpe lata da i, ndai hku, anhte sumla ndai hpe lu la na re. Ndai gaw ningkam langai. Kai, anhte ningkam lahkawng de bai sa ga i, ningkam lahkawng gaw anhte ndai poi daw gawm gaw i, tsabyi ndai gawm gaw, anhte ni, anhte ashep da ai, je ashep da ai, ndai maisau hpe anhte lang na. Ndai maisau hpe anhte lang mat na, ndai ahkyeng nsam rawng ai maisau hpe gaw, anhte ndai poi daw gawm na ntsa gaw i, poi daw gawm na ntsa gaw, anhte shakap ya na, ahtoi nsam hpe gaw, anhte ni poi daw gawm na lawu gaw, anhte shakap mat na re. Kai, anhte yawng wa arau galaw yu ga. Gai, ninggam lahkawng ngut sai nga yang, anhte sumla hpe bai yu yu ga i. Ndai gaw ninggam lahkawng ngut sai. Ndai gaw anhte na, ndai lahkawng yawm hpe anhte galaw ngut sai. Dai ngut jang, hpang jahtum ninggam gaw anhte ndai wudang sumla hpe i, anhte wudang sumla hpe tinang ra ai hku bai mai mawn sumli ai. Rai timung, dai ni sara ma gaw ndai wudang sumla hpe anhte myi shakap ngut na ngam ai, ndai ahtoi nsa mai sau hte, ndai wudang sumla gaw shakap mat na, ndai lawu kaw ma, sama ra ai nsa hpe bai chya ya na i. Gai, dai nga yang, yawng wa arau galaw ga. Gai, hpang jahtum ninggam hku na, sama ni, mi hta, anhte galaw ngut sai i, ma ni ma galaw ngut sai, arau galaw da ai, ndai sumla hpe madun dan yu ga i. Gai, sawng mai rai ma ni. Gai, ngut jang gaw, anhte, ndai sumla ma, nsam ma chyang ngut sai, anhte mawn sumli ai lam ma ngut sai nga yang, ndai gaw, hpang jahtum hku na gaw, ja chyum ga hpe anhte ka na. Dai ni anhte sharin hkam la ngut sai, ja chyum ga hpe ndai mai sau gaw anhte ni ka ya na. Anhte ball pen de, anhte ka ya na. Ka ngut ai hpang gaw, gai yu yu saga, anhte ngut mat sai anhte na, sumla hpe anhte yu yu ga. Mu lu ai rai ma ni, dai hku nga yang, ya anhte ni, Madu Yesu a shana lusha shaku grai tsawm ai sumla hpe anhte lu la sai. Grai ma ni, ndai aten gaw kyu hpyi la na aten rai sai, anhte ma ni yawng hkra myit azim hte sha kyu hpyi la ga. Anhte hpe e tsawra ai, tsaw htum ai asak Madu, chyeju Madu Wa Karai Kasang e, nang Wa chyeju anhte ntsa hta law htam la nga hpe e chyeju shakawn ai, daw hpawt na, ndai ahkying aten hta e, Karai Kasang a mungga hpe anhte online TV hku na rau sha sharin hkaja la lu ga majaw, chyeju dum ai hte e, Karai Kasang Wa e, daw hpawt anhte sharin hkaja la ai lam mahkawn hku na, chyum mungga hku na, hkrang amyu myu hku na, Karai Kasang a mungga ni hpe anhte myit yu sawn yu ai hte e hkaja la lu ai, chyeju dum ai re. Ndai bat gaw, mungkan poi daw masat laban a lam ni hte seng na, anhte ma ni ndai ram chye la lu ga ai. Anhte ma ni a yubak mara a majaw, Madu Yesu Hkristu wudang ntsa kaw hkaw kau ai sai ni a lam, muk ni a lam ni hpe anhte sharin la lu ai. Anhte a myit n su n kawp ai, shut hpyit ai, kanu kawa hpe anhte lale kau ai, sara sarama ni a ga hpe anhte madat mara kau ai yubak mara ni mung anhte law law lu ga ai. Anhte a ma ni a shut hpyit ai yubak mara hpe nang wa rawt dat sem mayang kau ya na, Madu Yesu Hkristu a tsawra myit hpe chye na na anhte asak hkrung hkawm sa lu ga, Karai Kasang hpe kyu hpyi ap nawng ga ai re. Karai Kasang Wa e, ndai aten hta e, anhte grai hkrit tsang ra ai, ana byin taw nga ai hkye ten hta e, anhte ma ni ndai zawn e na mungga ni hpe sharin la lu na, hkam hkam ja ja nga lu ai, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re. Karai Kasang Wa e, anhte ma ni gaw grai katsup ai re ai majaw, ma ni a hkawm sa shamu shamawt ai ginsup ai lam shagu hta ndai zawn re ana ni, gara shara kaw byin nga ngu hpe, nga nga ngu hpe anhte ma ni n chye ai. Dai re ai majaw, ma ni hkawm sa shamu shamawt ai lam shagu hta ndai zawn re ana ni n kap la u ga, Karai Kasang makawp maga ya rit, Karai Kasang lam woi ya rit. Karai Kasang Wa e, anhte ma ni ndai ten hta e, jawng ni hpe n lu lung ai rai timung, ndai ana lawan hkoi mat na, anhte a jawng ni lawan hpaw wa na, mungkan hpaji hpe bai matut na hkaja la lu ga, nang wa matut na lam hpaw ya rit. Jawng n lung ai ahkying aten rai timung, anhte ma ni maga mi de hpaji ni law law sharin la lu na matu, nang wa lam hpaw ya nga majaw mung chyeju dum ga ai. Anhte tinang sharin la ra hpaji ni hpe mung, online hku na, lam gup hku na, anhte ma ni hkaja la lu nga majaw mung chyeju dum ai. Grau na shakut je ma ni tai lu na matu mung shaman ya rit. Ndai ma ni hpe bau maka nga lam tsun tsun madun nga ai, woi awn nga ai, kanu kawa ni yawng a ntsa hta mung, ma ni hpe myit galu kaba hte e Karai Kasang ra sharawng ai hku, Karai Kasang a mungga hku bau maga lu na atsam, shanat shachyit lu na atsam marai, nem rai jaw ya rit, ngu na akyu ra hpyap nawng ga ai re. Karai Kasang wa e, ndai aten hta e machyi makaw hkrum nga ni law law nga na re. Dan re ni yawng hpe mung Karai Kasang bau si makawp maga ya rit, Karai Kasang lawt lu ai chyeju jaw ya rit ga, akyu ra hpyap nawng ga ai re. Karai Kasang wa e, matu na nang wa chyeju hpe shakawn ga ai, anhte ma ni, nawku jawng de n lu du ai rai timung, dai ni online TV hku na Karai Kasang a mungga hpe anhte mungkan ting na ma ni rau sha hkrum tsup na, anhte sharin la lu ai chyeju dum ai ndai lamang hpe woi awn nga ai, magam gun ni yawng a ntsa hta timung, anhte ma ni grau na chye na hkra, wenyi lam hta grau na kunghpan wa hkra, anhte hpe sharin achyin ya lu mu ga, nang wa ladat nnan law law shaw na anhte ma ni hpe woi lakawn lu mu ga, buga hpung shagu na hpung jawng magam gun ni yawng hpe mung shaman ya rit, TV lamang hta woi yu nga kanu kawa ni yawng a ntsa hta mung shaman chyeju jaw ya mi, ngu. Anhte ma ni hpe hkying ten shagu hta tsawra let, bau si makawp maga ya nga ai, dai hkye la hkrang la lu ai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta akyu hpyap nawng gun lagaw la ga ai, tsaw htum ai asak Madu Wa Karai Kasang e. Amen. Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju akyu ara, Yehowa Karai Kasang Wa kaw na matsan dum n gaw n goi ai tsawra shawng myit kaba hte, chyoi pra ai Wenyi a mahku mara bau sin lam woi ngwipyaw simsa shangun ai chyeju nlang hte, KBC ting na hpung jawng ma ni yawng a ntsa e mung, mungkan ting kaw na wa tsawra ai hpung jawng ma ni yawng a ntsa e mung, Karai Wa tutnawng e bau sin lam woi nga ai amyu npawng sha ni yawng a ntsa e, dai Madu kaw na mada mara ngwipyaw simsa kabu gara shangun ai chyeju nlang hte gaw, tutnawng e dinggrin anga nga shangun da malit ga law. Amen.